Ayat li'an itu ceritanya kan misalnya seorang istri hamil tapi bapaknya gak ngakoni. Jadi walhasil cara Islam wong divonis zina dan dirajam itu kalau ada saksi 4. Ada saksi apa? Walhasil sebagian sahabat itu pas mulai bojone dikeloni wong. Bingung dia. Nak nuduh dekne kena qadzaf. Nak qadzaf kan berarti dekne sing dipenjara atau malah dituduki mbek Kanjeng Nabi. Ora nuduh dekne ra dhewe. Matur Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, mosok Kanjeng Nabi, wong bojo dikeloni tiyang golek seksi papat asal labar." Buatan ya Rasulullah. Wah, seksi papat tuh kakean. Anggap mawon niku urusan wajib dirajam ngenteni seksi papat. Tapi urusan bojo kula tepono keputusan. Kula tetep ora gelem ngakoni nek iku anak kula. Lah Kanjeng Nabi pasti nganggo hukum standar piye wae. Ya ora kowe iki biar bati syahada wa illa khudda fi dzarri. Kowe kudu nekakno 4 seksi. Nek ora kowe tetap mergo mlebu hadul kok. Dibuantah terus Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, mosok urusan ngoten golek umpat Pak Slaber bola-bola bener apa? Akhirnya yo Quran turun, akhirnya ada prosedur khusus. Kalau saling tuduh antara suami istri ada prosedur khusus. Ini disebut sumpah li'an. Sumpah apa? Li'an. Akhirnya bojone diundangi sing wa khamisata anal arata wa alihi hingga sampai sumpah anak wa bawa alihi hingga minat sodikin dan sebagainya. Terus wa drawu andalaza fa antasyahada arba'a syahadatin billah. Ya sudah begitu. Akhirnya ana sumpah li'an. Bojone diundang. Sing lanang sumpah 4 kali. Jadi saksi 4 digenteni sumpah 4 kali. Saya bersumpah ya Rasulullah, wawahi 4 kali. Jadi wawahi bahwa istri saya benar-benar selingkuh. Sumpah kelima, model sumpah pocong wal khamisata annala anatallahi alaihi hingga ana minal kadzibin. Dan saya bersumpah yang kelima, saya siap bisa berbledek kembali. Nak pancen kula go. Sing wedok disusahne wong akeh. Sing wedok maju, sing wedok. Ya Rasulullah, saya bersumpah 4 kali bahwa tujuan suami saya tidak benar. Baru yang kelima rawani sebesok. Yang kelima, kalau betul saat selingkuh bisa berbelit. Yang kelima, maju sebesok. Coba tadi cerita. Lu ayat-ayatnya tadi sahabat papan atas surah roh, tuh ramela selingkuh. Maksudnya kalau paham ya? Jadi seksina yang gendong-gendong ini akhirnya jadi sahabat gendong ya penting, kenapa? Ngeling-ngeling. Jadi gendong tapi abadi kok terus dikenang Quran. Jadi ceritanya ana aturan li'an, nggih. Wa yadrawan hal azab antas syahada arba'a syahadatin billah iku gara-gara kasus niki. Jadi Kanjeng Nabi bantai. Jadi ya Kanjeng Nabi niku nggih nyoro tenan dadi nabi ra untuk bayaran kadang dibantai besok abatin. Waduh mate wong. Begitu juga masalah Khawlah binti Sa'labah yang punya suami Aus bin Somit. Dulu dalam tradisi jahiliyah, itu kalau orang sudah zihar, itu sama dengan tolak bain. Paham ya? Sama dengan tolak. Jadi kadang wong nak ngelem bojone berlebihan kan, "Dik, kowe lho, aku awar kowe ku ayem adem, kaya aku zaman awar ibuku." Jadi nyerupakno bojo mbek ibu. Iku kemudian wajah tasbihnya sama-sama haram dikeloni. Sebagaimana mbok haram mbok keloni, saiki bojo dadi haram dikeloni. Mergo mbok wis mbok padakno bojo, mesti disebut ning Islam zihar napa? Lihat. Aus bin Somit itu bar teko kerja, roh bojone pas salat. Salat itu ora sujud, bareng roh bokoke tertarik. Ini cerita iki. Nak sahabat yo menungso. Roh kira langsung paham. Paham menang sing pertama dak. Sing kedua sok latihan kodok-kodar. Walhasil bareng tertarik dene dasar wong Arab karena ora kuat mengendalikan diri langsung ngapain njuk kelon bojone ra gelem lagi salat engko Mas bareng bojone tersinggung muangkel terus dizihar zaman iku niat bojone lah ya elek karena orang kalau sudah dizihar sama dengan ditolak baik Khawlah binti Sa'labah mantan wong ayu tapi mantan saiki wis ra ayu akhire matur Kanjeng Nabi ya Rasulullah saya ini sudah dizihar sama suami saya namanya Aus bin Somit. Dan Nabi masih pakai standar hukum Arab saat itu. Hurimti alaihi, kamu nggak boleh kumpul dia. Ya Rasulullah, saya yakin bahwa keputusan Anda pasti nanti direvisi oleh Allah. Enggak, dari Kanjeng Nabi, ya Rasulullah hurimti alaihi. Akhirnya mulai protes. Ya Rasulullah, Allah itu tahu wahdati wa faqati. Saya ini sendiri dan saya miskin.
Wa inna li sibyatan sighoron. Saya hafal teksnya. Wa inna li sibyatan sighoron. Saya ini punya anak-anak kecil. Indomam tuhum ilaihi do. Wa intomam tahum ilayya jauh. Kalau anak-anak ini ikut suami saya, meskipun kaya, mesti terlantar. Nanti kan wong lanang ora pati ngurusi anak, gampang katut wedoan. Nanti kan wong lanang gampang katut apa? Wedoan. Mune wong Arab bojone pirang-pirang. Wong Indonesia mlebu wae gitu malah tak dilu fawakidatan. Itu dari kiai Indonesia. Kan sita ora sekedar wedi radel terus wedi ra kelar makani pangan barang. Dari kiai Indonesia yang ning Quran kan sekedar takut ndak adil saja kon bojo sih. Wong kiai Indonesia kenapa mesti sitok ikut? Wedine ora adil tok, ora kelar ngekeki mangan, ora kelar nyandangi dadi sitok tenan, dadi kuwatir ora sekedar ora kok adil. Ya kuwatir ra ngekeki mangan barang. Jadi Quran Indonesia ya Allah tak dilu, Allah tak kulu, Allah. Jadi sitoke ora kok krana wedi adil barang, paham ya? Wedi ra kelar makani. Jadi kombinasi mun akumulasi. Wah, akhirnya Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ya pokoknya kayak tetap haram dari Kanjeng Nabi. Terus ketika dia protes lagi, ya Rasulullah, ketika saya muda, akala sababi, ini ngentekno 60. Wong Arab namanya jorok-jorok. Wa nasartu lahu batni, weteng kula sing indah iki dekne sing ngrasakno. Pokoke ngomongnya jorok-jorok. Pokoknya segala yang madu saya sudah dihabiskan Auf bin Somit. Tapi ketika madu saya sudah habis dan saya sekarang sudah tua renta, jenengan mutusno saya ditolak selawase, tolak bain tolak napa? Selawase. Asku ilallah bakti wa husni. Saya mesti matur ning pangeran. Nak matur jenengan kira mandi tak matur napa? Lha piye wae Kanjeng Nabi kan dibanding pangeran tetep nomor 2 to. Lha iki cerita tenan. Lha sampean mesti delok. Mun Kanjeng Nabi matur jenengan ora kelar, kok nak matur napa? Mun putira dene ning kamar. Ya Allah, asku ilaisa bakti wa husni kula matur Gusti jenengan. Sepundi nabi dinan kok mutus lagi. Lewat iki tenan ya tenan. Ampun walhasil akhirnya ana ayat turun jenenge surat Mujadilah. Mujadilah itu wong wedok sing bantai Kanjeng Nabi. Kadang sebagian darani mujadalah. Ini sami. Kalau Mujadilah itu berarti orangnya, wong wedok sing bantah Kanjeng Nabi. Kalau Mujadalah itu proses dialeknya. Di Nabi dijak dialek, dijak latihan apa? Oh, Nabi wong lugu wong saleh ngenteni wae. Nabi kan ngrungono wahyu. Mulane Nabi yen Nabi tenan. Keputusane direvisi pangeran yo ora isin. Ya tenang mawon nek sing revisi atasane. Ayo Nabi tenang mawon. Akhirnya ana ayat turun. Qad sami Allahu qala allati tujadiluka fi zawjiha wa tastaqi ila Allah. Wa huwa yasma'u tahawurakuma. Inna wa sami'un basir. Alladzina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim. In ummahatuhum illallahi waladis. Nah, akhirnya ayat turun. Walhasil tak itu dicelok Kanjeng Nabi. Aisyah kan dicelok. Ayo untuk wahyu, jebule pangeran bela kowe. Ada ayate qad sami Allah qala allati tujadiluka fi zawji. Allah sungguh mendengar wong wedok sing buantah kowe. Buantah terus, Mas. Buantah bolak-balik wong pernah Nabi pesan. Tenane ya Rasulullah kok buantah terus ini. Mana kiai dibantah tersinggung kiai goblok. Mau Nabi dibantah tenang mawon. Nabi bolak-balik dibantah sahabat bolak-balik tenang mawon. Gagep hiburan ngoten. Mulane dari pangeran wa yasma'u tahawurakuma. Muhawarah dalam bahasa Arab sekarang itu diskusi, berdialek yang seimbang. Wa yasma'u tahawurakuma. Allah iku roh perdebatane kowe loro. Ya suwara akhire ana keputusan ora iso mat dihar ora iso kaya tolak bain. Piye wae bojo dipadakno mbok ora bakal iso. In ummahatuhum ilallahi waladnam. Jenenge mbok sing lahirno, jenenge bojo nggo kelon. Ora iso bojo sing fungsine nggo kelon padha mek mbok sing lahir. Ora iso, pokoke dihar ora sida tolak selawase. Oleh kumpulne oleh, cuma bayar kafarah wae tapi ora terus apa? Ora terus ora oleh gak, mau cukup bayar napa? Kafar. Wah, akhirnya walhasil menang, seolah ini menang. Mereka Kanjeng Nabi ora ngerasa isin, mau ora ono wahyu, ora ono instruksi. Ya tenang lah Nabi. Lah suatu ketika Umar jadi khalifah, jadi presiden. Umar jadi napa? Presiden. Walhasil pas mlaku-mlaku mbok ape ndi wong presiden nu ning tinggon senengane mlaku-mlaku. Dibiayai negara, dibiayai apa? Walhasil Umar mlaku-mlaku gonto. Dene ketemu khaulah disalahkan. Dindek nonton. Wis tuwek, wis untung zaman mater Nabi wis tuwek, meneh zaman Umar dadi napa? Khalifah. Wis malah entek kabeh untune jawane tuwek. Lah omongan nurindik untune entek, tuwek. Umar dicekal khitamun nakoti. Kendaline untuk dicekal.
Beda omong ya Amirul Mukminin ittaqillah wa dinasihat. Lah Umar kan gak pati krungu wis piye lho. Dirungokno ngene duwi lho. Iku nganti cara sakniki niku sekitar jam 11 nganti setengah 3. Pokoke nganti ora salat zuhur. Sebagian riwayat darani cara kene setengah 3 nganti meh burubus samsi. Akhirnya pengawale mensomasi Umar. Ya Umar, atas maulia dil ajus deh. Mosok om tuwa omongane mbok rungokno nganti derek. Terus dari Umar. Ya wong iki sing protes Kanjeng Nabi langit krungu. Ya hadhihi ajuzun allati sami Allah min fawqi sabi samawat. Wong iki lho sing langit sapi itu ngrungokno omongane apa meneh Umar. Ya wong iki sing gara-gara dekne Nabi diamuk langit. Wah, terus sahabat, oh niki to sing mari surat Budaya silaturahmi dhuwur kabeh. Jare Sayyidina Umar, umpama ora wedi wektu dhuwur entek, nek riwayat asar umpama aku ora wedi wektu asar entek, tak rungokno nganti sak kesele ndek. Mergo dari kalau cerita, berarti ketika Utsman namung ngurus napa? Musliman. Nah, saat ini kalau cerita ketika era saya juga era beberapa kiai sekarang. Saya ini kan hidup dalam kemajmukan. Wong ning niklab yo seneng, nikmati pornografi. Wong duwe akeh kok judi yo seneng nikmati dhuwit akeh. Begitu juga maksiat-maksiat yang lain mesti melahirkan kenikmatan. Saya sebagai orang yang bersaksi pada zaman ini, saya bersumpah tentang pangeran. Pokoknya saya akan ngajari syukur saja. Karena satu kekuatan iman ngaji bisa menakir jeneng kudu syukur. Wong ra saleh-saleh duwe akeh. Nikmati akeh. Bojone ayu menarik. Sing saleh ora duwe dhuwit bojone pecek. Waduh. Dadi kula niku rumangsa duwe senjata wani iman iki mergo duwe syukur. Dan ijtihad saya pada Allah kula sering suwanten pangeran matur salat hajat. Kula niku ulama sing amen cerita syukur. Ajane kula nggih problem akeh sebagai manusia tapi ora perlu tak critakno. Wis pokoke kula niku nggih ngoten bojo kula sering protes. Saya itu ya beberapa kali punya penyakit kadang jantung kula kumat atau apa kumat. Iki kula tak omong itu. Terus ora periksa. Paling banter jantung kumat itu mange mati. Mati biasa to wong mesti napa? Mati. Ya biasa mawon. Karena saya itu kalau tak ingat penyakit saya atau problem saya takut tidak syukur saja. Sebenarnya teori saya itu sederhana, takut tidak napa? Syukur. Nah, saya melihat hidup sekarang dengan kemajmukan, apalagi orang-orang dolim itu banyak nikmati kehidupan ini. Wong Islam kudu wayahe wajada halawatal iman, menemukan nikmatnya napa? Iman. Kalau ndak kita ini sudah habis. Coba misalnya orang-orang Islam sing tahu mondok utawa tahu wong soleh utawa ya memang soleh. Urip ning Malaysia ning Singapura, kadang gelantungan ngecat omahe Cina. Disentak-sentaki mbek majikan non-mus. Kalau dia tidak membawa iman dan tidak membawa halawatul iman, apa yang dibanggakan dari imannya dia? Kecuali merasa syukur, nyaman dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ini ngalami beberapa keluhan kiai, keluhan santri. Saya itu punya santri, atau temannya santri, saudaranya santri. Kalau cerita teman ini bolak-balik. Adiknya itu mondok di saya, mbaknya itu kerja di non-muslim, yang kerjanya dia itu harus kadang goreng babi. Terus ngono nahat kan ngeter anak ini gereja. Dia tuh nangis. Gus kayak saya ini gimana? Saya harus kerja di non-muslim, tugasnya goreng babi, kadang nganterkan anaknya ke gereja hukum ini. Ya karena saya kiai syukur jabe sanggup bae kowe ora kerja kanggo Cina iku kanggo kerja kanggo adik. Dia wae duwekmu mbok wae telo adik sing hafal Al-Qur'an. Disanggup bae kowe ku ngerjakno kanggo adik titik. Kowe ora usah mikir macam-macam. Manyen takdirum saiki ya sudah. Saya kula ngeter anake teng gereja, sanggup bae ngeter ning pondok wong duwe mbok ngirimno ning napa? Pondok. Terus takok anak-anak. Ya betul muga-muga nasib pemerang ngono terus tapi cara berpikir kayak aku ya wis gampang. Jika kita lebih mudah sama. Saya ini pernah ya, ini tahadus bin nikmat. Ada seorang satpam sowan saya itu sampai nangis karena saya ngaji di Bojonegoro bilang, jika Anda jadi satpam dan jogo dunyane Cina, tas dunyane wong fasik atau dunyane muslim. Anggap ae kowe ora jogo dunyane Cina. Kowe jogo kehidupane anak istriem sing mangane iku kok hasilem dadi napa? Satpam. Jadi hakikat yang kamu jaga bukan dunyane Cina, tapi nyawani bojomu sing gantung kowe kerja ning kono iku. Sehingga dengan cara berpikir gini, orang satpam menjadi tetap terhormat. Karena tidak merasa buruh Cina, buruh anak dhewe, paham ya? Kados kula sebagai ulama kadang ngrasa ino. Dadak kerja barang ning Yogyakarta, tapi ngreling anak bojo kula nggih pun. Sama seperti saya di sini ngaji diatur masa ngaji ning kene teko ning sampean kadang ngrasa ino kok nekani Mustofa misalnya. Ya kadang ngrasa ino tapi nek aku ngamalku ditampa kan mlebu swarga lha apa mikir Mustofa. Jadi saya sebenarnya egois. Kowe juga lho, Mas, rene demi kowe. Ya demi pangeran. Nah demi Mustofa kan ino. Karena katanya tinggi saya kan.
Tapi kalau demi Allah kan gak ino, karena kastanya lebih. Makanya ikhlas itu konsep paling rasional. Justru kita nak ngamal lillahi ta'ala luwih rasional. Nak ngamal demi Mustafa wong goblok. Kastanya rendah dia. Tapi kalau demi Allah kan kastanya, makanya ikhlas itu konsep paling rasional dalam hidup, paham ya? Tapi wong malah ra paham dari ikhlas wangel. So, ikhlas itu paling gampang. Karena kita akan ngamal dengan kasta tertinggi. Manusia ora penting kok ngamal demi manusia wong goblok. Paham? Makanya saya minta ke jenengan-jenengan ngaji saya. Saya ini karena masuk ke umur 40. Dan sekaligus ngaji saya ini sekaligus kula wingi matur teng Mas Romanto. Saya itu sebenarnya sempat janji mau ngaji yang pakai data, tapi waktu saya tidak cukup. Tidak barengno sekarang juga. Jadi mungkin jamaah-jamaah yang kemarin saya panggil untuk ngaji khusus, kula namung minta Ki Fuad supaya ngaji yang ahad ini didata oleh Ki Fuad. Jadi didata kitab apa, terus tentang apa. Sehingga kapan-kapan kalau diminta dengan durasi waktu mulai 2005, yang butuh itu sakit napa mengakses. Dan ini tradisi Rasulullah dulu tiap dapat wahyu ya sahabat disuruh napa nu. Menang ngongkon rugen wis ruwet keluargane mun ruwet paham. Jadi ben Ki Fuad kan ya ikhlas kan ya. Ora ono bayarane kan gak ikhlas ya. Karena kalau di data itu nanti enak gitu. Jadi yang misalnya butuh Gus Bak tahu ngaji bab syukur di kitab apa? Halaman berapa? Takok Ki Fuad, gue takok-takokan. Nek mentolo ya ora usah kei dhuwit, nek ora mentolo ya opahi, susah wae terserah sampean. Wong opahi ya ngamal. Pokoke terserah sampean. Tapi yang jelas saya ini beberapa kali istikharah teng pangeran salat hajat. Memang saya ini hanya berani niai kalau ngelatih umat itu syukur. Dengan kondisi kemajuan kayak ini coba sampean mau apa jadi kiai? Kadang kita sebagai muslim soleh jadi buruwe wong ra soleh. Kulo nu nak teng desa-desa kulo nu kiai urip teng kampung nangis. Kiai-kiai kampung yang imam soleh itu banyak anaknya yang katut ke Batam, ke Malaysia. Itu katut tanggane yang tidak soleh. Akhirnya ora karu-karu. Ngoten nangis sowan kulo, sepundi-kus ngoten. Ya memang ini fakta sosial kita iso nyangoni syukur tok. Iso nyangoni napa? Makanya saya ingin ya, syukur itu jadi jimat. Kalau tidak kita selesai, makanya Nabi nanti ngendikan salah sunmankun nafihi wajasa halawatal iman. 3 hal ini kalau kamu bisa melakukan wajasa halawatal. Nah, ini yang jarang dipraktekkan kiai-kiai. Kadang kiai-kiai itu hanya bilang yang penting iman. Kalau Rasulullah betul, targetnya bukan sekedar iman, tapi halawatal iman. Orang iman itu harus tahu manisnya, sehingga nyaman. Kita iman itu apa? Coba misalnya, orang yang jadi satpam, mungkin dia ridho kodok dari pangeran. Kodok dari pangeran, satpam ya satpam. Jogo dunyane Cina Allah. Tapi dia belum menemukan halawatal iman. Coba sedikit dimodifikasi, kayak ajaran saya tadi misalnya. Gusti, lho kula mboten nyatpami dunyane Cina, kula jaga nyawane bojo kula. Sing rezekine sing nyawane gantung rezeki kula. Dia bayangkan anak istrine guyon ning omah goreng tempe, dia bayangkan anak iso tuku pentol baru kae dekne kerja ning satpam. Itu lebih nyaman karena dia merasa buruwe anak. Orang tentu lebih nyaman karena merasa buruwe anake timbang buruwe non-muslim. Karena beberapa satpam, beberapa teman yang kerjanya Cina kalau tak omongin ngono terus marem. Nggih Gus, berarti kula ora ngetero anake Cina tengene-kene ora, sanggep bae ngetero adike modok. Mungkin pun marem kula. Ya, soalnya sebenarnya swarga ana takok. Nah, karena dia ngomong pek nangis terus aku ya sebenarnya swarga kan ana takok. Lah apa anak kowe ora mungkin ra kuat ya. Sebab itu saya ngaji syukur, apalagi syukur itu wis enak untuk ganjaran kados kita. Wis enak untuk napa? Ganjaran. Sebenarnya saya itu ya punya masalah banyak. Saya sebagai ulama, sebagai manusia, sebagai tokoh punya masalah banyak. Ya misalnya wonten tiyang ini sing kasus nyata biasa men tau. Gus, kok jenengan yo tahu kepikiran ndadekno pondok jenengan. Kak, lha kan apa sirine apa? Lah nek kepen ora dadi malah ra syukur, nek malah kepengen ora dadi malah gampang kepinginan sing murah. Ya dia nek tahu Gus kepikiran nek digedhingi wong lu sumpek to ora. Aku pokoke ora iku Quran mek hadis. Dari Quran mek hadis menungso iku makhluk ora penting. Nang ngono sing gedeng aku ya ora penting. Padha sing seneng kowe kaya aku ya ora penting. Jika saya itu tidak ada ruang gelisah mboten nanti. Jadi saya ini termasuk ulama muda yang kata orang banyak punya pengaruh, tapi saya di hati saya sama sekali. Wae kula njawab pangeran. Nah, kula ngamal diminjinkan kan kastanya rendah tadi rugi. Ikhlas itu rasional, paham? Ikhlas napa? Rasional. Coba masa amal yang kita kangelan misalnya kalau subuh-subuh berangkat rene mau demi Rukin Mustafa. Emangnya dia siapa kan? Kan makhluk-makhluk udah jelas juga kan. Sampean semua juga siapa kan ya tidak jelas juga. Tapi nak demi Allah Subhanahu wa taala kan zat paling jelas kan.
Az-zahir zat paling jelas. Mana kalau angker ngamal ya Allah saya ini ikhlas lillahi ta'ala. Kenapa? Karena engkau yang jelas liane boten jelas. Mulane Allah disifat az-zahir zat paling jelas. Liane ora jelas. Lah ini juga ijtihad, paham? Ini juga napa? Mungkin nanti anak saya juga ijtihadnya ada sama dengan saya, cucu saya. Nah anak saya putune sampean ya ora ngara ijtihad, potongan anutan nonton mawon. Tapi saya berharap ya. Jadi kula cerita apa yang dilakukan Abu Bakar itu nyatanya tidak ada sahabat yang mengatakan Abu Bakar bid'ah. Karena mengelola Baitul Mal tidak kayak Rasulullah. Yang dilakukan Umar ya tidak. Lah sekarang tuh banyak aliran, sidik-sidik darahnya wong liya bid'ah. Itu mukhalifun bertentangan sama fakta sejarah. Cara mimpin Abu Bakar tentu tidak seperti Rasulullah. Abu Bakar sadar. Nah Nabi ketika kontroversi ada ruang orang husnuzon karena dia Nabi, paham ya? Buktinya ketika Nabi bagian-bagian ghanimah jika ngomong sing ora perang, sahabat ya ada ruang untuk husnuzon karena beliau Mulane ketika Abu Bakar mimpin pakai inventarisir, dari Abu Bakar iya nak Kanjeng Nabi, pas kowe salah paham menengae, wis ngono sik diurus langit. Aku pas salah paham kok bacok dari apa? Mana kan niru kontroversial Gus Dur barang yo keliru, SBY yo keliru. SBY dikawal, nek ana bom ratok. Gus Dur pas kontroversi pengawale akeh sing nderekno akeh sing misoi mikir. Sampeyan kontroversi KRT kukut. Jadi nak mulane cara usul fikih kias ora oleh nama al-farid. Jadi kalau analogi itu harus ada ma'al jami', ada kesamaan. Jika ada kesamaan jadi ono farid pemisah ndak boleh kias. Kalau sampean mau saiki ngiyai kok Gus Bak ora tau wiridan. Gus Bak wong alim, ning dindi ning pangeran. Lah kowe ilang pendak salat kok ora mbok terusno. Wong bariku yo kedonyan meneh, paham nggih? Jadi tidak boleh kias ma'al farid. Lah itu yang disadari Abu Bakar. Jadi sidik-sidik kok niru Nabi, sidik-sidik Nabi. Kadang Nabi punya keekhasan nubuwah. Keekhasan apa? Nubuwah. Gini ku masa-masa Nabi disalahpahami itu udah jadi problem. Paham ya? Ya kayak kasus tadi sahabat Ansor salah paham. Coba andikan itu terjadi pada Abu Bakar, mungkin tidak usah konfirmasi. Buacok wae napa? Apalagi Abu Bakar tahu krungu langsung. Pas beliau pertama jadi kiai, ini kotwul itu, walau tubuh khairikum. Saya ini diangkat jadi pemimpin, bukan berarti saya yang terbaik. Ati uni mas tato tuwah warasulah. Jika saya salah maka ingatkan terus. Ngomong guri ya semua. Ya Bapak keren, nauki manakah bisa? Pasti saya luruskan dengan ya mengarap. Meriang ya Abu Bakar. Paham ya, terus kalau suwon banget ya. Ayat li'an itu ceritanya kan misalnya seorang istri hamil tapi bapaknya gak ngakoni. Jadi walhasil cara Islam wong divonis zina dan dirajam itu kalau ada saksi 4. Ada saksi apa? Walhasil sebagian sahabat itu pas mulai bojone dikeloni wong. Bingung nak nuduh dekne kena qadzaf. Nak qadzaf kan berarti dekne sing dipenjara atau malah dituduki mbek Kanjeng Nabi. Ora nuduh dekne roh dhewe. Matur Kanjeng Nabi, ya Rasulullah. Mosok Kanjeng Nabi. Wong bojo dikeloni tiyang golek seksi papat asal labar. Buatan ya Rasulullah. Wah, seksi papat tuh kakean. Anggap mawon niku urusan wajib dirajam ngenteni seksi papat. Tapi urusan bojo kula tepono keputusan. Kula tetep ora gelem ngakoni nek iku anak kula. Lah Kanjeng Nabi pasti nganggo hukum standar piye wae. Yo ora kowe diisti bi arba'ati syuhada wa illa khudda fi dzahri. Kowe kudu nekakno 4 saksi. Nek ora kowe tetap mergo mlebu hadul qadha. Dibuantah terus Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, mosok urusan ngoten golek umpat labar bolak-balik bener-bener napa? Akhirnya Quran turun, akhirnya ada prosedur khusus. Kalau saling tuduh antara suami istri ada prosedur khusus. Ini disebut sumpah li'an. Sumpah apa? Li'an. Akhirnya bojone diudangi sing wa khamisata anal arata wa alihi sampai sumpah anak wa bawa alihi ingkana minat sodikin dan sebagainya. Terus wa drawu andalaza fa antasyahada arba'a syahadatin billah. Ya sudah begitu. Akhirnya ada sumpah li'an. Bojone diudang. Sing lanang sumpah 4 kali. Jadi seksi 4 digenteni sumpah 4 kali. Saya bersumpah ya Rasulullah, wawahi 4 kali. Jadi wawahi bahwa istri saya benar-benar selingkuh. Sumpah kelima, model sumpah pocong, wal khamisata, annala anatawahi alaihi hingga naminal kadhibin. Dan saya bersumpah yang kelima, saya siap bisa berbledek kemarin. Nak panjen kula goro. Sing wedok disusahne wong akeh. Sing wedok maju, sing wedok.
Ya Rasulullah, saya bersumpah 4 kali bahwa tuduhan suami saya tidak benar. Baru yang kelima rawani sebesok. Yang kelima, kalau betul saya selingkuh bisa berbelit. Yang kelima, melayu sebesok. Coba tadi cerita. Lu ayat-ayatnya tadi sahabat papan atas ora roh ora melok selingkuh. Maksudnya kuwi paham iki. Jadi seksine yo gendho-gendho niki akhire. Jadi sahabat gendho yo penting napa? Kok ngeling-eling. Jadi gendho tapi abadi kok terus dikenang Quran. Jadi ceritane ana aturan lian. Nggih. Wa yadrawu anal azab antas syahada arba'a syahadatin billah iku gara-gara kasus niki. Jadi kan Nabi bantai. Jadi yo kan Nabi nggih nyoro tenan dadi nabi ra entuk bayaran kadang dibantai besok sahabatin waduh matane wong. Begitu juga masalah Khawlah binti Sa'labah yang punya suami Aus bin Somit. Dulu dalam tradisi jahiliyah itu kalau orang sudah zihar itu sama dengan tolak bain. Paham ya sama dengan tolak? Jadi kadang wong nak ngelem bojone berlebihan kan, "Dik, kowe lho, nek aku awar kowe ku ayem adem, kaya aku zaman awar ibuku." Jadi nyerupakno bojo mbek ibu. Iku kemudian wajah tasbihnya sama-sama haram dikeloni. Sebagaimana mbok haram mbok keloni, saiki bojo dadi haram dikeloni. Mergo mbok wis mbok padakno bojo, mesti disebut ning Islam zihar napa? Zihar. Aus bin Somit itu bar teko perjara bojone pas salat. Salat itu ora sujud, bareng ora bokoke tertarik. Iki cerita iki. Nak sahabat yo menungso. Terus langsung paham. Paham menang sing pertama dak. Sing kedua so kae latihan kodok-kodar. Walhasil bareng tertarik dene dasar wong Arab karena ora kuat ngapa mengendalikan diri. Langsung ngapain njuk kelon. Bojone ra gelem lagi salat. Engko Mas. Bareng bojone tersinggung mangkel terus dizihar. Zaman itu niat bojone lah ya elek karena orang kalau sudah dizihar sama dengan ditolak baik. Khawlah binti Sa'labah mantan wong ayu. Tapi mantan saiki wis ra ayu. Akhire matur kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya ini sudah dizihar sama suami saya namanya Aus bin Somit. Dan Nabi masih pakai standar hukum Arab saat itu. Hurimti alaihi, kamu enggak boleh kumpul dia. Ya Rasulullah, saya yakin bahwa keputusan Anda pasti nanti direvisi oleh Allah. Enggak, dari kanjeng Nabi, ya Rasulullah hurimti alaihi. Akhirnya mulai protes. Ya Rasulullah, Allah itu tahu wahdati wa faqati. Saya ini sendiri dan saya miskin. Wa inna li sibyatan sigharan. Saya hafal teksnya. Wa inna li sibyatan sigharan. Saya ini punya anak-anak kecil. Indomam tuhum ilaihi do wa intomam tahum ilayya jauh. Kalau anak-anak ini ikut suami saya meskipun kaya mesti terlantar. Ning dikono wong lanang ku ora pati ngurusi anak, gampang katut wedokan. Ning dikono wong lanang ku gampang katut apa? Wedokan. Mene wong Arab bojone pirang-pirang. Wong Indonesia mlebu wae gitu malah tak dilu fawakidatan. Itu dari keke Indonesia. Kan kita ora sekedar wedi radel terus wedi ra kelar makani pangan barang. Dari keke Indonesia iku ning Quran kan sekedar takut ndak adil saja kon bojo sih. Wong kiai Indonesia kena apa mesti sitok iku. Wedine ora adil tok, ora kelar ngekeki mangan, ora kelar nyandangi dadi sitok tenan, dadi kuwatir ora sekedar ora kok adil. Ya kuwatir ra ngekeki mangan barang. Jadi Quran Indonesia ya Allah tak dilu, Allah tak kulu, Allah. Jadi sitoke ora kok ora wedi adil barang, paham ya? Wedi ra kelar makani. Jadi kombinasi mun akumulasi. Wah, akhirnya kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ya pokoknya gue tetap haram dari kanjeng Nabi. Terus ketika dia protes lagi, ya Rasulullah, ketika saya muda, akala sababi, ini ngentekno 60. Wong Arab namanya jorok-jorok. Wa nasartu lahu batni, weteng kula sing indah iki dekne sing ngrasakno. Soale ngomongnya jorok-jorok. Pokoknya segala yang madu saya sudah dihabiskan Aus bin Somit. Tapi ketika madu saya sudah habis dan saya sekarang sudah tua renta, jenengan mutusno saya ditolak selawase, tolak bain tolak napa? Selawase. Asku ilallah bakti wa husni. Saya mesti matur ning pangeran. Nak matur jenengan kira mandi tak matur napa? Ya piye kanjeng Nabi kan dibanding pangeran tetep nomor loro to. Ya iki cerita tenan. Lha sampean mikir dulu. Mun kanjeng Nabi matur jenengan ora kelar, kok nak matur napa? Oke. Mun budiro dene ning kamar. Ya Allah, asku ile sahabat wa husni kula matur Gusti jenengan. Sepuh di nabi dinan kok mutus lagi.
Coba tadi tenan ya tenan. Ampun walhasil akhirnya ana ayat turun jenenge surat Mujadilah. Mujadilah itu wong wedok sing bantai Kanjeng Nabi. Kadang sebagian darani mujadalah. Ini sami. Kalau mujadilah berarti orangnya, wong wedok sing bantah Kanjeng Nabi. Kalau mujadalah proses dialeknya. Nabi dijak dialek, dijak latihan apa? Oh, Nabi wong lugu wong saleh ngenteni wae. Nabi kan ngrungono wahyu. Mulane Nabi yen Nabi tenan. Keputusane direvisi pangeran ya ora isin. Ya tenang mawon nek sing revisi atasane. Ayo Nabi tenang mawon.